Патӑрьел районӗнчи Турханта чӑвашсен паллӑ ӳнерҫи Алексей Кокель ҫуралнӑ ялта кӑҫалхипе 12-мӗш хут пленэр иртрӗ. Пултарулӑх мастерскойӗнче ҫырӑннӑ картинӑсемпе халӗ Шупашкарта Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Унта паллӑ ӳнерҫӗсемпе пултаруллӑ ҫамрӑксене чысларӗҫ. Кокель ячӗллӗ пленэр Патӑрьел тӑрӑхӗнче 10 кун ытла ӗҫлерӗ. Беларуҫрен, Киров, Хусан, Саранск хулисенчен тата Раҫҫейӗн ытти регионӗнчен килнӗ 11 сӑрӑ ӑсти хӑйӗн умне мольберт тӑратса тавралӑха сӑнарларӗ. Вӗсемпе пӗрлех кӑҫал пӗрремӗш хут вӗренекенсем те алла киҫтӗкпе сӑрӑ тытрӗҫ. Ҫакӑнта пирӗн пурӗ 14 ача ҫӳрерӗҫ, 5 вӗрентекен. Кунта пирӗн пуҫтарӑннӑ Сӑкӑтран, Патӑрьелӗнчен, Шӑнкӑртамран тата Турхан ялӗнчи ачасем. Ҫак пленэрта эпир Раҫҫейӗн тӗрлӗ ҫӗртен килнӗ художникӗсемпе пӗрле ӗҫлесе, вӗсенчен вӗренсе тӗрлӗ картинӑсем ӳкертӗмӗр. Эпир паян кунта Шупашкара килсе ҫитрӗмӗр ҫак выставкӑна. Паллах, пире художниксем мастер-классем кӑтартса питӗ вӑйлӑ вӗрентсе хӑварчӗҫ тӗрлӗ картинӑсем ӳкерме. Сӑкӑтри шкулта вӗренекен Екатерина Тестова пӗлтӗр пленэрта пулса курнӑ хыҫҫӑн хавхаланса кайнӑ. Кӑҫал ачасем те хутшӑнма пултарнине пӗлтерсен питӗ савӑннӑ. Кунта питӗ интереслӗ. Кунта ҫӳрени мана питӗ усӑллӑ. Кунта тӗрлӗ паллӑ художниксемпе паллашрӑм. Вӗсен картинисем питӗ илемлӗ. Кӑҫал юханшыв хӗрринче хитре картина ӳкертӗм. Мана вӑл питӗ килӗшет. Ҫак 12 ҫулта пленэра 139 ӳнерҫӗ хутшӑннӑ. Ӑна йӗркелекенсем ҫакӑнпа ҫеҫ лӑпланса ларасшӑн мар. Вӗсем паллӑ сӑрӑ ӑстисемпе юнашар пултаруллӑ ҫамрӑксене те ытларах тӑратасшӑн. Тепӗр ҫул Патӑрьелти ӳнер шкулне ҫӳрекенсемсӗр пуҫне республикӑри чи пултаруллӑ ҫамрӑксене те хутшӑнтарма палӑртаҫҫӗ. Тата пысӑк ӗмӗт вӑл, паллах, Белоруссинчен тепӗр ҫул пирӗн пата пӗр эрнелӗхе Белорусси ҫамрӑк ӳнерсем килсен, вӗсем пӗрле савӑнса, юрласа, ташласа ҫывӑхрах пулсан татах лайӑх пулӗччӗ. Пир ҫине ӳкерекенсене, хут ҫине сӑнарлакансене, унта палӑрнисене куравра тав хучӗсем парса хавхалантарчӗҫ. Пухӑннисем Турхан ялӗ ҫийӗн яланах туслӑх асамат кӗперӗ пултӑр тесе палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев, Алексей Ванисов.